Michael! Ciao amore! Amore, lo vieni a stupare prima? No! Che schifata la roba! Un caccaverso! Che cos'è questa? Una patata bianca! Una patata bianca! E' sborda solidificata! Una nuova! Com'era la canzone? Tutto il giorno ce la cantavo! Un caffetto di fragole! Come? Fai a vedere! Ragazzi! Adesso! Com'era questa cazzo di canzone? Com'era che si chiama? Come? Come si fa a contare le nuvole sul tappeto? No, non fa così! No, però no! Come fa a vedere! Sì! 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 Volevo dire i miei cari canzzi! Delle bambini delle bambini fa! Tanti canzzi! Si senti uno senza aiuti! E comunque è conveniente venire con la canzone! Ma allora canzo! Solo 9 euro! E mangi cuffee! Cinese! Giappone! Giapponesia! Vabbè qualche è insomma! Cucino orientale! Guarda! Tor Ehm Corco di Dio Oh frat! Io voglio rispetto! Oh my God! Allora dunque! Il nostro triste è una caldo Ma che tette enormi che hai Che bucchia grande Che bella No, stai cercando di imparare a guidare La fai, no? Sì, si cosi Come si usa? Che bello Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Oh, fammi vedere dentro la tua bocca Ah, sì È riso È riso alla cantonese Riso alla cantonese Che buono Riso alla cantonese con salsa di soia E il pollo Che questo lo so prendere perché basta infizzarlo bene Che brava Come mangi bene E l'ananas per dopo Perché se no ce la rubano Che bocca grande che hai E per soccarlo meglio Che mani grandi che hai E per scegarti meglio Oh Che occhi grandi che hai E per guardarlo meglio Oh Oh Che vecchi grandi che hai E per sentir meglio I tuoi orcani Che culo grande che hai E per farmi sfondare meglio Che amore E il grosso non si entra Che amore Che amore Che amore Che amore E non ho scusa Cremina Fondotinta Allora Cremina Fondotinta Correttore Correttore Cipria Fondotinta Cipria Vaglio in dito qua Contouring Terra Quindi Terra Quelli non sono bocca Ma sono occhi Un po' di burro Cappellini Un rosetto nude Le sopracciglia Glitte Le ciglia Soprattutto devono essere fogli E poi andiamo al ghetti A fare brutto Con gli erecchini da ghezzo Però noi facciamo brutto No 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 Noi facciamo brutto Vogliamo rispetto Yeah A tutti questi terazzi di merda Yeah Cazzo Già un aramburato Già Andate bene a fare il culo Cai Sipi razzi di merda Io Putali in faccia Puu Perché non basta La macchina No Che cazzo è Io Io Sì zio Brateo Andate a fare il culo